amigos, hoy una noche de rock and roll, una noche de juventud, de adolescencia, de melancolía, nostalgia. Árbol se vuelve a presentar aquí en la capital federal. Bueno, así empezamos una nueva cobertura de la Fogata Radio. Algunos días la lluvia gris no te deja salir, algunas noches. Bueno, el muchacho viene de Venezuela. ¿Qué sensaciones te genera este concierto? ¿Te generó este concierto? Increíble, a la mierda todo, bro. Increíble, bro. Sin palabras. Mira, me firmaron. De hecho, me gané Meet and Greet de mi cumpleaños. ¿Cumplís años? Ayer. Feliz cumpleaños. La tengo de 2007, la remera. O sea que lo seguís, o sea, Árbol lo Como seguís. de los 13 años. 13. ¿Y tenés? 24. Hace una bocha de tiempo. Vale. 2008 Bueno, de remera, mira, está vieja y todo. bueno, bien, entonces mucha nostalgia, muchas emociones encontradas. Increíble, sí. Pensé que nunca lo iba a ver y un día ¿Es después. tu primera vez? Sí, mi primera vez viéndolo. Llegué hace un año. Bueno, espero que ahora que dijeron que volvieron para seguir tocando, puedas volver a verlo. Claro, todo lo que pueda, siempre que se pueda. Así no me importa laburar ni siquiera el otro día. Así llegue a caminar en una pierna. A nadie le importa laburar en este país. Claro. Lucía de Belgrano, acá 24. Acá 5 cuadras. Están cerquita la chica. ¿Son iguales? Sí, son mellizas. Sí, recién me doy cuenta, boludo. Estaba emocionado, se notaba en el ambiente. Parece que el mejor deportista, ¿no? Sí, Claro. No, bueno, ¿Qué te parece el partido? estuvo interesante. El equipo todavía necesita rodaje un poco. Los nuevos se tienen que ajustar al funcionamiento del equipo. Vamos encontrando la ¿Crees forma. que zafan del descenso? Yo creo que con ímpetu, con ganas, podemos zafar. Usó ímpetu, la palabra ímpetu, no la escucho hace 25 años. Nada, emoción. Tengo 16, ella 20, 21. Desde muy chiquitos seguimos, nunca pudimos verlo y hoy fue un sueño cumplido. Sí, pero de muy chiquita, tipo 5 años, 6 años, muy chiquita. Muy niña, muy niña. Oh, te noto casi sin voz, creo que te viene gritando. ¿Te acordás de todas las canciones? Sí, menos una o dos, y la otra más o menos, pero Bueno, vieron que Árbol volvió para quedarse, así que calculo que van a seguir yendo a los conciertos. Algunas drogas confunden y te pueden hacer mal. Algunas. ¿Tres preguntas puede ser? Tío, yo que no sé Instagram. ¿No? Abandona. ¿Qué sensaciones te genera esta vuelta de Árbol? Vuelta entre comillas, pues ya venía tocando. Mucha emoción y dolor, pero mucha emoción. ¿Dolor? No te parece. Ah, bueno, ya estás entrado en edad. Claro. Bueno, dijeron que volvieron para quedarse. Calculo que la fecha de Comentario Este vas a poder estar presente. Espero que sí, espero que me den la plata, más que nada. Claro, bueno, eso es algo importante. ¿Qué vas a lograr? Posiblemente en la casa. ¿Pizza con ananá o no? Lindo, la verdad, una maravilla. Y bueno, yo soy el papá de uno de los músicos, Toma Pablo. de Pablo Romero, el cantante. Tienen aire, por eso. Y bueno, ¿cómo la enfocaron? La verdad que sí. Lo venía mirando y yo dije, puede ser. Sí. ¿Para dónde se fue? La Fogata Radio, hemos tenido una nota con su hijo también esta semana. Sí, Bueno, ¿qué sensaciones le produce a usted como padre esta vuelta entre comillas de Árbol? Imagínate, estoy contento, la verdad muy contento, la verdad que ya anteriormente lo había visto en un montón de, digamos, recitales, pero ahora se ve que está muy más asentado, muy bien aplomado, la verdad que está muy bien. ¿Usted es el del asado? ¿Sabés qué? Tengo una cola con el tema del asado. Ese, perdón, porque ese me mandó al frente. Sí, ciertamente, ¿eh? Me mandó al frente, resulta que chocolate, después arreglaste la papá. Ya prácticamente 1800 personas van a comer asado. Sí. ¿Qué va a cocinar usted? Sí, viste, con la ayuda del papá, con la ayuda de mi hijo. Ese, viste, te manda al frente y después arreglaste, papá. Increíble, volvió al 2004, nostalgia. O sea, posta, ocasiones en que no canto desde los 12. Teníamos 12
y no íbamos a recitales. Ahora como que cumplimos una deuda que teníamos. ¿Se acordaban todas las canciones? Sí. Canciones que no sabías que te sabías, pero te las sabías. Quería quitar el micrófono. Vale. ¿Me permitís? Sí, cómo no, por favor. Con el micrófono lo hacemos mucho mejor. Ay. Pasó Árbol, pasaron muchos años, pero volvió el rock. Acá volvieron los Árbol y volvieron, claro, para quedarse. Y lo viviste en la Fogata Radio.